Polis of ambtenaar ta keha ku diferente restaurant no ta tuma bon di kuminda. E koe ta un kos basta serio? Bo sa, mi ta haya hopi jammer, so mi ta kere eynana nos tin un problema entre KPA ku Financiën. Pasobra sin mi por a medio komprondé, mi no mi no tin verifikashon riba esei, pasobra otronan si ta wòrdu pagá, esun den ambtenarij si, segun mi a komprondé si ta wòrdu pagá i mi ta e parti mas tristu a nos ta drai warda. Tin biaha bo sa bo kier e ko n'e ora ei. Ma como de den otro departamentonan ta hiriba nan salaris. Nan mes a scoge esei tambe. Pero ora bo bay bo kier e ora ei y bo no por keda asina. Aki par di dia mi ta kere ningun restaurant ta tum'e mas. Te nos tin suerte cu tin un dos tres cu ta tum'e pero poco poco nan ta cera. Anto. Pero polis no ta reclama así cabo? Sigur. Pakico? Anto anto pa colmo kiba ta esque bon e ora ora bo tine? E bon ta bal kuantu? Awor ki nan ta 18,75. Ai si. Un dos tres aña pasá ku sindikato mes a bringa pa subié. Si, si. Tabata 12,50 pa di dia ku mi a drenta te ku último ei. Bolo. Awor mi ta mira kinan, hermano, ariba un koki nan di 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 voorjaarstoeslag, reparatietoeslag, najaarstoeslag. Sumanan ku ta krese kinan di 1500. Na 2024 ta pa kinan di 2129. Esei ta splika wori ku otro aña ta bai subi, pero ta e ultimo subida i gobièrnu ke par'é despues di esei. Korektamente. Nan ke diskutí, nan ke. Nos mester bini un akuerdo nobo ku gobièrnu atrobe pa bolbe reaktivá e sistema. Sowieso si ku mi gobièrnu debe boso di tempu di covid. Eksaktamente. I vooral e e pagonan aki no ta un regalo nan ta, nan ta nan ta un komo ta e mes e ta un pago pa den pasado plaka ku gobièrnu debe e ambtenarnan.